Diphu KASA Stadium along ingdeng 24 All Karbi Anglong Inter Sub Association Athletic Meet kapaman pon. Howraghat Block pen Langsomepi Block chelangsi Center Dengkimo apam along special rong amei kangni. Karlitang Borsing Phangcho chikimo amen pen football kapathu chengbomlo. Borpung Tarapung havar tovar kehingno rat kaningri. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Birta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Karbi Anglong Sport Association atum pen patirpi ponsi, Diphu KASA Stadium along ingdeng 24 All Karbi Anglong Inter Sub Association Athletic Meet 2021 apharman chengpon bomlo. Bangso ajaimek CEM Tuliram Ronghang arideng pensi ingpu ponlo. Phre niphai 31 pen pangcheng ponsi Phaikuni niphai 1 an angdung kiti pado ponpo. Bangso ajaimek along 13 Sub Association atum chetongdun. Laso along pangrumpet pen bang 300 sose atum chepatedunlo pusi pherangke atum along than pachini pon. One, two, three. Sir, এনেকৈ চিধা। Thank you. Nanglitum Karbi Longri Abirta atum nanghumri apot. Nelitum laso game kepati pen ning arong-o. Adi itum la COVID-19 lockdown ajoine ningkan hini paphirlo itum ante mate osomar practice chokche, lason game dobom nai, lasi itum theklongji osomar atum mane ko-ansi ke-improve ma, ko-ansi timing me ma. Sitame la pachu Assam Athletic Association General Meeting along latum pangdak ponlo je, mane within November angbong mane inter club mane la district angbong district meet, inter club meet padon nai. Laso atengsi itum KASA atum tame laso asai angdeng abang pangcheng kono atumi tarik 31 pen pini penap 1 tarik an laso November laso angbong itum la 24 All Karbi Anglong Inter Sub Association Athletics Meet pado ponlo. Lapen ning arong-o laso athletics meet pado aphrang pen non abang aso keprek dak do, non abang ke players tame association atum tame vanglo, pining ke long 13 ta sub association chetong itum do. Lasi players atum tame pining ke aphai nangbat do lo, pining ke bang 300 tame bat krak ason theklonglo. La ning arong-o lapen osomar atum tame mane aphrang pen so practice mama ke improvement dolo, timing mesen san dolo. Anke nelitum laso a game pen nelitum la game chot kali itum selection tame pado ponji. Under 14, under 16 abang ke itum national kedamji aphan tame itum bang 13 adang lai ponji. Bang kethom mai pon Andhra Pradesh padoji, lake November, December padoji lam do tame la situation ajoine la ke date abang thik thelang. Ako laso pen ako moning aningkan Arkoi achiklo hala Tinsukia inter district meet along padoji aphan tame itum ada a district team aphan tame ladak pasi itum lai ponpo lasi. Kadokave atum ta theklonglo, mane kepathu aning karong lapen performance tame kemepik si theklong pen itum ta ning charongpik ano. Ason ko-an lo kachepate unji pon dak? Ason kedo-o under 14 do, under 16, under 18, under 20 lapen senior. Mane belek belek category do, under 14 along ke meter 50 do, lapen meter 116 do. Laso anke long jump do, shot put do, under 14 lo, under 16 lo, osomar thaklo, and 1 kilometer do, 100, 300 meter. Lason thaksi ako under 18 tame 100 meter, 200, 400, 1500, aru 1500 lapen 3 kilometer. Lason thaksi ako senior tame lason 10 kilometer do, 5 kilometer, 1500, 400, 800, 200, lason tame di belek belek a category, belek belek event atum pado ponlo. Pini penang event damlo nelitum hedi, penap abang ke angdung kiti si pado pon itum hedi. Penap field event. Field event, field event pini pajut lapo, field event itum Govt Boys Stadium si pado pon, sami la track event abang ke kekat abang ke soman dokok lang si penap si pajut ponpo. Penap pajut si arni. Mane Athletics Association Secretary amei aphu alang kevangji birta dobom sitame alang pini akam katiku kedokok ajoine nangchetong birta longsi birta longsi. Phre niphai 31 arni Howraghat block lapen Langsomepi block atum chelangsi Phuloni constituency kaparlo center ahithi adunghet kedo Dengkimo apam along special rong amei kangni Phuloni VDC chairman pen mei charipon. Laso amei along aluhi aman pen Howraghat BDO Jiljili Thaosen, Langsomepi block BDO Manjula Deka, Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen Pi Sabina Teronpi lapen adung arai arat atum chetongdun. Bangso amei along lam kejaipon, sorkar atum pen kapanong pipon keduk kelak arat aphan PMAY-G scheme pen hemso nanglelo. Lapen kedamtang aningkan 2021 census ke-enpon keduk kelak arat atum aphansi labangso hemso kapanong pipon. Howraghat block angkang pen PMAY-G hemso hum 300 an nangletanglo. Lapen Langsomepi block angkang aphan hum 96 ahemso nanglelo. Lapen laso ahem kekim kerangpon Phaikuni achiklo pensi pangchengponpo puta labangso amei along than pachinipon. সেইকাৰণে এটা প্ৰথম কাৰ হ'ব, যাৰ যোন যোন অলপ ঘৰৰ অৱস্থা ইমান ভাল নহয়, তেওঁলোকৰতো আগতীয়াকৈ আমি লিষ্টটো প্ৰায়ৰিটাইজ তেনেকৈ কৰিম। তেনেকৈ এটা দুটাকৈ এনেকৈ যোনটো লিষ্ট আছে 380ৰ পৰা কাৰ কাৰণে বেছি প্ৰয়োজন এই ঘৰখিনি, সেইখিনি আগতে এক, দুই, তিনিকৈ আকৌ এই লিষ্টটো গোটেইখিনি আকৌ প্ৰায়ৰিটাইজ কৰা যাব। ঠিক আছে, সেইটো কাৰণে আজি এই ৰংমাইটো পতা হৈছে আৰু এইটো স্পেচিয়েল ৰংমাই বুলি কওঁ আমি। তাৰ পৰা আপোনালোকৰ কিবা যদি থাকে, আমাৰ ব্লকতো আহিব পাৰে, আহি পেলাই কিবা ক'ব পাৰে, আছে যদি ক'ব পাৰিব। আমাৰ জেইটো আছে, লগতে আমাৰ Lapuson penang an ke avelo, seta kethandunji abang ke lapulo, penang, lapen kedamtang aningkan penang an klembomlo, boi ke seta non abang, non inut banghini rat atum klemdunlo. Klem untha lang untha pu amatsi neli ta ladak pini rong amei along sitame nangchetongdun. Lapen non ilitum kosonsi klemji ma, Howraghat block, Langsomepi block, la duita block sitame, at least ke lapu-an lapu-an dolo, seta laso ilitum kosonsi keklemji ma, laso aputhak. Ilitum non keklemji abang ke, kisuman kedamtang aningkan kepatang thekthe. Arleng lam pen ningjepo mo ako ne ningjethup he. Kechepatang thekthe atum ta kedo. Lapu ta do, lapu ta do, tahai meme. Seta non ilitum kosonsi kepatang thekpo. Patangvek nangji lapuson ahemso. Patangte pulote abodnam ke dorapet. Kedo abang ke Langsomepi block, a-GE pen danglok, a-chairman pen danglok, lapen ilitum MLA pen danglok, anong abang ke dorapetji. Lapuson dorapetji, lasi itum, ilitum kosonsi non keklempo. Laso aputhak sitame chingvai me, lapen mo aphi abang ke non pini mo pen alanglitum pulo. Komat ma ningjeji sitame ningje sita chok. Nanglitum ta ningje ta chok, pudun ta chok. Non ason abang ke GE aphan noi ma, BDO aphan noi ma, nelitum aphan sitame arjudun melo, ajat alam sita. Arjudun me, chethandun melo, lasi ilitum patangtedetji ke chokchedetji. Lasi laso installment aputhak, kethom installment dokok tahai. Ne abang ke la-an, ini ke kethom doji, central along abang ke lason do. Sita ne ta kemathadunsi neli kaningje non. Installment isi do pulote installment atangka pipe akosi ilitum abang ke inije tangka pensi klemdet. Un atum pulo tangte, lasi un pulo tangte la klemdet pen aphi installment isi pidet, lason tong meji ma, kachethan ho. Lasi ako installment la adha ke patangpo ma, patangdet pen ako installment, second installment pidet pen, anke patangdet pen aphi le kethom installment pidet, lason ta meji ma, mate patangvek nangji mati, chobhong sai pen lo. Lasi non abang ke a-list nangkedo do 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 atum anta a-list do-etlo. A-list do-etlo pulo tangte keklem abang ta patangvek nangji, komatsi responsible ma, responsible abang ke kethedung nang, lake rat akam apot, central scheme apot, central scheme atum abang ke patangtedetlo pulo tangte non abang ke chethan arjuno dak, belek belek a-area sitame lason karjuno dokok titi. Lason la aput. Special rong amei labang ke jasemet pet ke ilitum PMAY-G 2011 a-census apot ilitum geotag kagutang do mati di. Laso geotag kuri-et pen non abang ke finalization lo. Je komane aphan kethan nangji do ma, ma kethan nangji avelo ma. Lapen komat aphansi first priority pi ma. First list, second list. Lason third list na dokok thek, athema ekwet ke chetangte mati. Hala target abang kom chechet thek, lasi lahai jasemet pen laso chingvai. Ante la block hini pen beneficiary ko-an si nanglelo? Block hini pen pu abang ke Langsoipi Development Block abang ke 97. Ke pu Howraghat Development Block abang ke 280. 280. Te labangso hem ke mentu pensi pangcheng ponpo? Labang ke prappo, la November angbong lo. November pen pangcheng. November pen pangcheng. Non abang la prioritize kori, list kori po, komatsi keduk nai nai ma latum aphan aphrang vanpo. Anke la ahem mesen atum abang ke second list along bipo. Sa klem, so klem rape, sa phase wise klem ponpo. Tangte non laso along nangkele along kelongdunde atum aphan, ako next, ako kedengthu kaprek dosulang. Hala aphrang isi geotag ko tang dolo ta, Awas Plus pu he. Hala ke-ongdung arong abang ta cover laplo. Ta labang non government pen abang labang seng pale aphrang along 2011 a census adi, labang seng aphrang kem pro nai salam. West Karbi Anglong, Hamren constituency kaparlo, Chek Artu Pathu Aklam along kedamtang Phre niphai thomkep arni pen karlitang Borsing Phangcho chikimo amen pen football kapathu chengponlo. Laso kechengsi amei along aluhi aman pen Anthony Phangcho, Karbi Lo Charli Asong ameiphu Samson Teron, Chek Artu Local Committee ameiphu Sarsing Inghi, Chek Artu LP School along lo thanbang Kangbura Tokbi, Rong Asar Association ameiphu Hira Teron, BJYM akongchunbang Samuel Timung lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Langdun nangpo. Lason athaksi ilitum puthot thekthun longji penap sitame, ilitum mesen mesen a-team sitame non ason athak alanglitum sitame vangponji, penap sitame ilitum thekpon thu longji. Ilitum kachikimo alam, Club, football club amen si pini ingpu pangchenglo, ngan chotla, lasi ilitum ning arong, rong asor, pakachetong arat atum aphan sita, ilitum ning arong pusi, biponlo, lapen dengponlo. Lapen ladak team ko-ansi kapathu ponji ladak? Team kadokave kan, 32 team. Lapen ke high prize abang ko-an tong ne ladak pathik pon? High prize abang ke 20,000, 20,000. Lapen kerem abang ke? 10,000. Lapen pini ladak aluhi komat ma aphansi chopha pon iklo? Aluhi kepha abang ke la Anthony Phangcho. Chief guest lo la alang ni. Tang lapen nangli nang chethan ik detha. Neli abang ke Anna Phangchopi. Chok. Ponji ma? Do, dengpon bomlang, moning sitame nelitum chingvailo, moning abang ke nelitum hem methang, nelitum amen pensi biponpo. Lapen nangli men pen, nangli ladak arpu amen chethan ik detha. Neli ke dak ke committee si staff lo, rong isi lo, lapen kachirapdun ason lo, lapen neli ke dak Hamren constituency along BJYM General Secretary lo. Karbi Anglong Autonomous Council along rat chari atum ingni bom dam bomlo, lapen arje ta chelar pon bomlo. Bonta Tarapung havar atovar along pini arni anta chelardun thekthelang. Jangthu kerosene imu bak kechonam damji ta kilometer 30 anbak akeng pen dam nangji. Lapen barla apor ahut arve kejang lote chehelar amatsi un-e. Lapen keso kachelang kacheponji aphan ta charchongrin ansi chepon nangkoklo. Lapen keso ketan ajok tovar ebeng an achethe avedet titi ta dolo. Lahai akesung keboi alam rat chari atum aphan pachinidundunlo. Bonta kilik ahut lamchak chipichot. Kilik jutdet lote lahai akesung rat aphan tingnedet. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan prapjin pen laso akesung pen nangpajok tha pusi Tarapung havar arat atum kachiningri pon. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphan ta.